önce kahramanlar iyilik için bu mücevherleri kullandı. Bu mucizelerin ikisi diğerlerinden daha güçlü. Uğur böceğinin küpesi yaratmanın gücünü barındırırken kara kedinin yüzüğü de yok etmenin gücüne sahipti. Efsanelere göre bu iki mücevheri de aynı anda kontrol edenler mutlak güce erişirmiş. Bu mutlak gücü istiyorum Nuru. O mucizeler benim olmalı. Ama bu mucizelerin yerini bilen kimse yok. Ama seni buldum küçük Nuru. Mucizen. Güçlerini tekrar anlatsana. Bu mod broşuyla başkalarına süper güç kazandırabiliyorsun. Ve o insanlar sana tamamıyla sadık kalıyor. Ve süper kahramanları tuzağa düşürmek için bir süper kötü yaratmak çok iyi olmaz mıydı? Ama efendim mucizeler kötü amaçlar için kullanılmamalıdır. O mutlak güce sahip olmalıyım. Senin mucizen benim elimde. Artık efendin benim. Bana boyun eğeceksin. Evet efendim. Nuru, kara kanatlar çıksın. Bugünden sonra benim adım Hawkmold. Efendim, efendim. Efendi, ben söyledim. Hepsi bu tedavinin bir parçası. Efendi. Geldiğiniz için teşekkür Ama ben... ederim. Haftaya görüşmek üzere. Efendi, mod mucizesi. Aurasını hissettim. Onun kaybolduğunu sanıyordum. Ama efendi, bu kötü bir aura. Karanlık güçlerin eline düşmüş olabilir efendim. Nuru'yu ve mucizesini bulmamız gerek. Eğer kötülerin eline düşerse dünyanın başına kim bilir neler gelir. Dönüşme zamanı. Hayya! Lütfen efendim, mantıklı olun. Siz artık... Hala gencim. Sadece 106 yaşındayım. Ama haklısın Days. Bunu artık yalnız yapamam. Yardıma ihtiyacım var. Merinet, alarmın 15 dakikadır çalıyor. Okuldaki ilk gününe geç kalacaksın. Tamam anne. Geliyorum. Her bahse varım Chloe ile aynı sınıfta olacağız. 4 yıl üst üste mi? Bu mümkün mü? Kesinlikle. Çok şanslıyım. Öyle söyleme. Yeni bir yıl başlıyor. Eminim her şey yolunda gidecektir. Ha? Ha? Oho. La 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 la. Baba bunlar şahane. Beğenmene sevindim. Sağ ol baba. Herkes bunlara bayılacak. Sen harikasın. Biz harikayız. Harika tasarımın sayesinde. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Ha? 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 Teşekkür ederim. Tam bir felaket. Merak etmeyin felaketlere alışığım. Ayrıca hala birazı kaldı. Çok leziz. Olamaz geç kalacağım iyi günler efendim. Çok teşekkür ederim genç hanım. Nilo, bu yıl neden en önde oturmuyorsun canım? Merinet Dupain Cheng. Yine başladık. Orası benim yerim. Ama Chloe ben hep burada otururum. Artık değil. Yeni okul yılı, yeni sıra. Bence sen en iyisi şu yeni kızın arkasında otur artık. Ama... Dinle. Bugün Adrian gelecek ve burası onun sırası olacağı için burası da benim sıram olacak. Tamam mı? Adrian da kim? Şuna baksana daha Adrian'ı bile tanımıyor. Hangi mağarada yaşıyorsun sen? Çok meşhur bir model. Ben de en yakın arkadaşıyım. Bana bayılır. Hadi yürü. Hey, sen sıralara nasıl karar verirsin? Bakın Sabrina. Bu yaz sınıfımızda birçok bilmiş varmış. Ne yapacaksın bakayım çaylak? Gözlüğünden alev mi çıkaracaksın? Bilmek istemezsin. Hadi. Affedersin. Pekala, herkes sırasına geçti mi?
sakin olsana. Önemli değil. Keşke Chloe ile senin gibi başa çıkabilseydim. Şu majestelerini mi diyorsun? Ona göre kötülerin kazanması sadece iyilerin hiçbir şey yapmaması sayesinde oluyormuş. Ve şurada duran kız kötü. Biz de iyi olanlarız. Yanına kalmasına izin veremeyiz. Ama bunu söylemesi çok kolay. Hayatı bana zehir etmeye bayılır. Çünkü ona izin veriyorsun. Biraz kendine güven. Marinette. Alya. Beni henüz tanımayanlarınız için adım Bayan Müstiye. Bu yıl öğretmeniniz benim. Şimdiye kadar gelmesi gerekiyordu. Adrian lütfen tekrar düşün. Babana ne istediğini biliyorsun. Ama benim istediğim de bu. Teşekkür ederim delikanlı. Ben de herkes gibi okula gitmek istiyorum. Bunun nesi var ki? Lütfen babama bunları anlatmayın. Beden eğitimi olan öğrencilerimizi Bay Dartıncore Stadyum'da bekliyor. Diğerleriniz kütüphaneye gidebilirsiniz. Kim? Ivan, neler oluyor? Ama kim? Şimdi ben Ivan, müdürün odasına hemen. Olumsuz duygular. Bu harika. Tam istediğim gibi. Öfke, üzüntü. Kalbindeki boşluğu kapat korkunç Akuman. Uç hadi küçük Akuman. Ona kötülük ver. Affedersin genç adam. Sana kapı çalmayı öğretmediler mi? Hadi çek bakalım. Bir daha gir. Çal şimdi. Taş yürek. Benim adım Hawkmold. Sana kötü davrananlardan öcünü alma gücü veriyorum. Tamam Hawkmold. Evet. Girsene hadi. Kim? Ne oluyor? Hayır. Hadi hocam. Duydunuz mu? Kim? Alo, polis mi? Beni orduya bağlayın. Neler oluyor? Bu Ivan'ın sesi. Sanki gerçek bir kötü kahramana dönüşmüş gibi. GPS var. Şarj tamam. Hemen kaçmam lazım. Hey, nereye gidiyorsun? Bir kötü adam varsa süper kahraman da vardır. Bunu hayatta kaçıramam. Beşinci Fransa Cumhuriyeti'nin ilk başkanı kimdir? Herkes de gol olduğunu düşünüyor ama aslında seçimden önce Rene Coty'ydi. Harika Adrian. Biraz izin verir misin Natalie? Tabii ki efendim. Sen okula gitmiyorsun. Zaten söylemiştim. Ama baba, İstediğin her şey burada. Bir yere gidemezsin. Seni o tehlikeli dünyaya gönderemem. tehlikeli değil ki. Burada hep tek başımayım. Neden herkes gibi arkadaş edinemiyorum ki? Çünkü sen herkes gibi değilsin. Sen benim oğlumsun. Devam edin. İstersen bugünlük bırakabiliriz. Hazır. Ateş! Durum kontrol altına alınana kadar bütün Parislilerin evinde kalması daha uygun olacaktır. Her ne kadar inanılmaz görünse de Paris bir kötünün saldırısı altında. Polis durumu kontrol altına almakta zorlanıyor. Hiç merak etmeyin. Adaletin gücü bu yapılanların hesabını kötülerden... biraz canım yandı. Okuldaki ilk günden nefret ediyorum. Ha? Ha? Bunun burada ne işi var? İmdat! Dev bir böcek, bir fare böceği. Bu olamaz. Bir sorun yok. Benden korkma. Böcek konuştu. Harika. Lambanın cini gibi. Onu da tanırım. Dilek gerçekleştiriyor. Ne olacak? Ben daha yetenekliyim. Plak. Memnun oldum. Çok havalı.
Hayır, dokunma ona. Hey! Gel buraya. Aa, çok parlak, bu yeniyor mu? Hayır, yenmiyor. Peki ya bu? Dinle Merinet. Şimdi her şey sana garip geliyor olabilir ama... Tamam, böyle daha iyi hissedeceksen. Sen de nesin? Bir adımı nereden biliyorsun? Ben bir kıvamiyim de adım da Tiki. Şimdi bırak da anlatayım hadi. Hala burada ne aradığını bilmiyorum. Bak, ben bir kıvamiyim. Güçlerim var. Senin de yok etme gücün var, tamam mı? Güzel, evde yemek var mı? Çok açım da. Babam şaka yapıyor, öyle değil mi? Dur, yapamaz. Onun espri anlayışı yoktur ki. Babanın benden haberi olmamalı. Tabii ki başkalarının da. Anne! Baba! Hayır. Hayır. Senin arkadaşının Merinet, bana güvenmelisin. Taş yüreği sadece sen durdurabilirsin. Sence buna hazırlar mı efendim? Bunu bir kere yanlış yaptım. Bir daha da olmamalı. Öyle olmalıyım. Bunda bir hata olmalı. Ben ancak garip sıra arkadaş olma gücüne sahibim. Buldum. Alya bunu bilir. Arkadaşım da, yani en azından öyle sanıyorum. Süper kahramanlara bayılır. Bu iş kesinlikle ona göre. Gidip ona soracağım. Merinet, sen seçilmiş kişisin. Ama buraya hapsoldum, daha okula bile gidemiyorum. Evinden çıkamayan süper kahraman mı olurmuş? Olmaz. Bu yüzden bunların hepsi değişecek. Tabii sen de bunu istiyorsan. Tamam, yani Vaçamakaka'nın olduğu nesneyi yok etmem yetiyor mu? Onun adı Akuma. Onu ele geçirmelisin. Anladım, yakalıyoruz. Şu şeyin adı neydi peki? Şanslı tılsım. O senin çok gizli silahın. Her şey çok hızlı oldu Tiki. Ben bunların hiçbirini yapamayabilirim. Kendine güven Merinet. Benekler demen yeterli olacak. Benekler. Neler olur? Pençeler! İşte böyle dönüşeceksin. Anladım. Flank, pençeler. Dur! Daha anlatmayı bitirmedim. Çok havalı. Bu şey nasıl çıkacak Tiki? Duyarsa bana normal kıyafetlerimi verir misin? Hiçbir yere gitmiyorum. Şahnet Kulesi'ni yok ettikten sonra taş yürek Montparne Kulesi'ne doğru ilerliyor. Canavarı hiçbir şey durduramıyor. Merinet, eve gelebildin mi? Evet anne, harikayım. Merinet, burada mısın? Tom, okulu aramalıyız. Tamam, özel güçlerim varmış. Bir de şu sihirli yoyo var. Ha? Bu işe alışmaya başladım. Merhaba, ne iyi ettin de uğradın? Affedersin, bilerek olmamıştı. Galiba Kıvam'ın bahsettiği ortamda sensin. Ben kara kedi. Evet, kara kedi. Sen? Ben de sakar böcek. Çok sakarım. Önemli değil sakar kız. Ben de yeni öğreniyorum. Hey dur, nereye gidiyorsun? Paris'i kurtarmaya hadi. Kendine güven, kendine güven. Kim? Şimdi kimmiş mızıkçı? Kaçın! Olamaz! Hey, kendinden küçüklerle böyle uğraşmak hiç hoş değil. Galiba kendinden söz ediyorsun. Her şey istediğim gibi. Uğur böceği ve kara kedinin mucizeleri çalışıyor. Şehri kurtarmaya geldiler bile. Şimdi süper kötü adamım onları yok edecek. Neredesin ortak? Bunu asla yapamayacağım. Oo! Hala ne bekliyorsun koca kırmızı böcek? Dünya seni seyrediyor.
önemli değil harika böcek. Hadi şu taş kafalıyı pataklayalım. Dur. Hala fark etmedin mi? Ona her saldırdığında boyu daha da büyüyor. Başka bir şey yapmalıyız. Nasıl bir şey? Bilemiyorum. Tamam o zaman gücümüzü kullanalım. Kedi krizim. Anlaşılan neye dokunsam yok ediyorum. Bir şey yok etmek için süper güce ihtiyacım yok. Hayır bunu yapma. Harika. Şimdi düştün elime. Dağıtacağım senin moloz yığını. Kara kedi dur. Heh, ah. Galiba gücümü bir kez kullanabiliyormuşum. Tekrar dönüşmen için 5 dakika geçmesi gerekiyor. Kıvırcık sana hiçbir şey anlatmadı mı? Galiba o sırada biraz fazla heyecanlıydım. İyi, sıra bende. Şanslı tılsım. Süper güç ha? Kıvamim Vaçamakali'nin olduğu nesneyi yok etmemi söylemişti. Yani Akuma'nın olduğu. Ama bu tamamen taştan yapılmış. Sağ eline bak. Hala kapalı. Elini hiç açmıyor. Aynı matruşka bebeği gibi. O nesne üzerinde değil, elinin içindeymiş. Peki planın nedir? Bu. Karşı koyma, bana güven. Bu kız delirmiş. Sıkıysa yakala. Ve şimdi Alya tıpa. Bu kız bir harika. Deli gibi harika. Ha? Neler oluyor? Ne yapıyorum ben? Sen bir harikaydın böcek hanım. Başardın. Birlikte başardık ortak. Çak bakalım. Gitsem iyi olacak. Kimliklerimiz gizli kalmalı. Görüşürüz hanımefendi. Bunu tekrarlayalım olur mu? Ah! Ah! Ama hemen değil. Milen'e onu sevdiğini söyleyecek cesaretin yok pısırık. Ha? Kim yazmış? Hep benimle dalga geçiyor. Ama bu yüzden bu kadar kızmamalıydın. Birini sevdiğini söylemek ayıp değildir Ayvın. Hey, adımı nereden biliyorsun sen? Şahane, inanılmaz, muhteşem. Bundan sonra Paris'i mi koruyacaksın? Güçlerini nasıl buldun? Radyoaktif uğur böceği mi ısırdı? Sana soracak bir sürü sorum var. Bayan... Uğur böceği. Adım Uğur böceği. Uğur böceği. Çok acayip. Bu amatör görüntüler sayesinde Parisliler kahramanlarını tanımış oldu. Başardık Tiki. Gördün mü? Yapabiliyor musun? Merinet, yemek hazır. Şehrimizin yeni kurtarıcıları adına büyük bir eğlence düzenliyoruz. Onlar Uğur Böceği ve Kara Kedi tabii ki. Harikalar. Uğur böceği. Onun adı Uğur böceği. Hey, bu da ne böyle? Ciddi misin? Onları özel şefim yaptı. Dönüşmenden sonra enerjimi toplamamı istiyorsan daha güzel şeyler yemem lazım. Tamam ne istiyorsun? Olamaz. Paris tam da yeni kahramanları Uğur Böceği ve Kara Kedi için kutlama yapacakken başkenti bir anda taş canavarlara dönüştüren insanlar yüzünden hep yeni bir korku dalgası daha sarmış durumda. Bu inanılmaz bir şey. Kamembert peyniri. Şahane. Sadece peynir yiyor. Yani bütün gün peynir kokusu çekeceğim. Taş yaratıklara dönüşen bu kurbanlar heykel gibi duruyor. Polis de tetikte. Onlara ne olacak? Canlanacaklar mı yoksa hep böyle mi kalacaklar? Black neler oluyor? Onu yenmemiş miydik? Akumasını aldın mı? Akumasını almamla bu canavarların ne ilgisi var? Akumalar çoğalabiliyor. Bu yüzden ele geçirilmeliler. Eğer Ayva'nın duyguları yine kötüye giderse o zaman akumalar onu yine taş yürek yaparlar. Diğer taş yürekleri de onu kontrol edip kendi bir ordu kurar. Yani bu tamamen benim suçum mu? Biliyordum. Bak Tiki, ben bu işi yapamayacağım. Her şeyi mahvedip duruyorum. Sakin olmalısın. Bu ilk seferinde. Oraya geri dönüp taş yüreğin akumasını ele geçirip bu sefer başaracaksın. Yapamam, söyledim ya, ben sakarım. Devamlı bir sorun çıkarıyorum. Her şey daha kötü olacak. Çok ciddiyim, göreceksin. Kara kedi bensiz daha iyi. Bırakıyorum. Uğur böceği olmadan bir şey yapamaz mıyım yani? Sadece Uğur Böceği Akuma'yı ele geçirip kötülerin verdiği hasarı düzeltebilir. Eğer kara kedi akumaları ele geçiremiyorsa başka bir uğur böceği bulmalı. Söylemiştim, ben uğur böceği olamam.
üzgünüm Tiki. Ivan'ın hassas bir yüreği var. Çok yakında öfke ve yalnızlık onu ele geçirecektir. Ve taş yaratıkları da hayata dönecek. O zaman kara kedi ve uğur böceği daha fazla saklanamaz. Mucizelerini ele geçirdiğimde hiçbir güçleri kalmayacak. Herkes karşımda diz çökecek. Mutlak güç benim olacak.